gorau, dyma ni, dyn ni gyd yn barod. Amser i gynhesu'r corff. O'r gorau, symud y coesau na i gychwyn. Camu. Camu gyda'r coesau na. Camu bach. A symud y breichiau ar un pryd. Cofiwch i fynd at cyflymdrach chi'n fan hyn. Woo! Da iawn, o'r gorau, gwthio mlaen. A! Hei! Hei! Na fe, isten dal a gwthiwch, gwthiwch. Stretch y breichiau na mas. Ag i fyny! Woo! Da iawn. Gwthio i fyny. Cer y cyflymdra chi'n fan hyn. Na fe, stretch. Da iawn, o'r gore. Ar draws y corff nesa. Hei, hei, hei. Na fe, ymestyn y, ymestyn y coes yna allan yr un pryd. Stretch, stretch. Da iawn. Ac camwch gyda'r coesau yna. Camwch, cadwch chi symud. Cer y cyflymdra chi'n. Da iawn. Anadlwch fan hyn, anadlwch. O'r gore. Chest, da ni'n mynd i agor y mas. Woohoo! Ardderchog, cerwch i fynd. O ie, wi wir yn teimlo hyn. Wi'n teimlo hyn. Mae mor braf bod ti allan. Wi'n really enjoyo hon. Ond hyfryd. Bron na, i fyny. A, fyny. Da iawn, stretch. Woo! Bron na. Bron na. A siglwch allan. Oh, ardderchog. O'r gore. Nawr, da ni'n mynd i cadw'r corff i symud. Ni'n mynd i gweithio am 30 eiliad, symudiadau wahanol, a ni'n mynd i codi curiad y galon na. Ni'n mynd i cadw curiad y galon na i fyny o'r gore. Cofiwch i fynd at cyflymdra chi'n fan hyn. Da ni gyd yn barod? Isten dal! I gychwyn. Ni jyst mynd i symud y coesau. Cer y cyflymdra chi'n fan hyn. Symud y coesau am 30 eiliad. Nawr te, ar draws y corff. Ffwrdd â ni. Caffiwch. Na fe, carwch y coesau i symud. Cer y cyflymdra chi'n ac ymestyn y breichiau yna allan. Na fe, da iawn. Woo! Na fe, cerwch y coesau symud yr un pryd. Deg eiliad fan hyn. Ac anadlwch. Cer y cyflymdra'ch hun. Ardderchog. Ardderchog. Nesa. Nesa. Syth i fyny. Cerwch y coesau i symud. Ba. Na fe. Syth lan. Syth lan. Na fe. Isten dal. Cer y cyflymdra'ch hun fan hyn. Woohoo! Wy'n teimlo hyn! Chi'n neud yn gret! Cerwch i fynd! Stretch lan. Cer a cyflymdra chi'n deg eiliad. Ha! Woo! Woo! Da iawn! O'r gore. Nesa, nesa. I fyny. Na fe. Pen glin. Pen glin, na fe. I lawr. Woo! Na fe. So mae squat lawr, pen glin lan. Squat lawr, pen glin lan. Da iawn. Cer a cyflymdra chi'n fan hyn. Os chi ffili wneud y pen glin lan, Mae sgwat ar ben ei hun yn hollol fine. Da iawn, cerwch i fynd, deg eiliad. Woo! Na fe, isten nôl arni. Carwch hon yn gryf. Un arall. Da iawn, carwch y coesau symud. Carwch y coesau symud, dyma ni, dyma ni. Ar draws y corff, ha! Na fe. Anadlwch fan hyn. Cer cyflymdra chi'n i fyny. Woo-hoo! Da iawn, chi'n neud yn gret. Carwch chi fynd. O oh, ie, yeah, mae curiad calon fi wedi codi fan hyn. Da iawn, dyn ni bron na. Nawr te, syth mewn. I, i fyny. Da iawn. Coes lan. Coes lan. I lawr. Ba. Na fe, cer y cyflymdra chi'n. Isten nôl, gwthio trwy'r sodle. I fyny. Ha. Da iawn, a to. Cer y cyflymdra chi'n. Deg eiliad, chi'n neud yn gret. Carwch chi symud. Ha! Da iawn. Pump. Woo! Un arall. Hei! Ha! Ardderchog. O ie, o ie, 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 ie. Gwaith dda, gwaith dda. O'r gorau, mae fe'n amser nawr. Amser i arafu'r corff. Y gore. Ah, dwylo gyda'i gilydd fan hyn. Stretch syth i fyny. Oh, teimlo'r ymestyniad na. Teimlo'n gret. Nawr te, ar draws ochr arall y corff. Teimlo'r stretch ar hyd y corff fan hyn. Tynnu ar draws. Nôl i'r canol. Draw i'r ochr arall. Ardderchog. Siglwch allan. Woo! He! Da iawn. Hoie. Gwthiwch ymlaen nesaf, pen i lawr. Teimlo'r stretch ar hyd yr ysgwyddau. Siglwch allan. Cic fy naged ar coesau. O oh, ie. Yeah. Ardderchog. Da iawn. Da iawn. Chi gyd, chi gyd i gweithio'n galed heddi. Wi wir yn disgwyl mlaen i weld chi tro nesa. Cofiwch i cadw i symud, cadwch yn saff, a welai chi'n fuan. Hwyl am y tro.